Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, segala puji kembali dan selalu terhatur ke hadirat Allah yang masih memanjangkan umur dan melimpahkan kesehatan pada kita seberataan, sehingga diperjumpakan di majelis ilmu yang selalu kita berharap mudah-mudahan membawa kita pada kebaikan-kebaikan yang diridhai dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Fayajibu alal mar'ati idza aradatil khuruja an tastura jami'a badaniha wa yadaiha min a'yunin nadirin. Melanjutkan kajian kitab Uqudul Lujain. Wajib bagi perempuan apabila hendak keluar dari rumah untuk menutup seluruh badannya dan kedua tangannya dari mata-mata orang-orang yang melihat. Wajib bagi bebinian ketika keluar rumah menutup auratnya dari pandangan-pandangan mata orang yang melihat. Idza kharajat fayajib 'alaiha an tatanakkara 'ala man tadhun annahu ya'rifuha aw ta'rifuhu. Dan ketika perempuan keluar rumah, wajib pula baginya untuk seakan tidak mengenal orang yang inya duga kenal atau yang tidak inya kenal. Kayak apa maksudnya? Ini kita bicara standar yang terbaik. Yang terbaik bagi bebinian, yang paling bagus, paling sempurna. Ketika mana binian nang bujur muslimah mukminah beriman, itu keluar rumah menutup seberataan auratnya. Dan ketika di luar rumah, binian nang sudah menutup aurat tadi, ketika bepapasan lawan urang lain, khususnya lakian, kenal atau kada kenal, maka liungi aja. Kada usah terjalin percakapan, tegur sapa dan sebagainya. Ini nang sempurnanya nang kaya ini. Fayajib 'alaiha an tatanakkara 'ala man tadhun annahu ya'rifuha aw ta'rifuhu. Wajib bagi si perempuan seakan kada kenal terhadap orang nang inya sangka kenal atau kada kenal lawan inya. Kenapa sampai kaya itunya syariat mengatur? Karena perjumpaan bebinian di luar rumah itu beda ketika dalam rumah. Terkadang mengandung fitnah. Binian keluar rumah sorangan nih, betamu lalakian yang inya kenal sebelumnya, satu sekolah kah bahari gitu. Terjadi percakapan. Setan membisik, lakiannya banafsu, biniannya tergoda, jadi fitnah. Lain hanya kalau di rumah dan ada keluarga binian, kada bakal fitnah tu muncul. Wa idza sta'dzana sadiqun li ba'liha 'alal bab wa laysa ba'lu hadiran lam tastafhim wa lam tu'awidhu fil kalam. Apabila kawan suaminya berada di depan pintu rumah, meminta izin hendak masuk, Atawa batakun mana fulan bin fulan, suami pian. Walaisa ba'lu hadiran, sedangkan si suami lagi kadada di rumah. Lam tastafhim wa lam tu'awidhu fil kalam. Maka hendaknya si perempuan, si istri ini kada banyak bertanya kepada kawan suami nang di muka lawang dan kada maulangi percakapan. Jadi kaya ini pulang gambarannya. Kawan laki baelang, sedangkan laki itu lagi kadada di rumah. Bini sorangan di rumah, laki bekerja jauh keluar. Tiba-tiba di luar rumah tu ada nang mengetok lawang. "Assalamualaikum," jar. "Adakah Rudi?" Contohnya Rudi ngaran lakinya. Di muka lawang nih. Yang sempurna dan yang ditekankan bagi istri nang sorangan di rumah, jawab sekali. Orangnya kadada. Setelah itu, kada usah diulang lagi. Cukup sekali jawab, tinggalakan. Nah, nang kaya itu yang sempurnanya. Kenapa? Menghindari potensi fitnah nang terjadi. Lakian itu, mohon maaf, kalau ada kesempatan, kemudian iblis setan berbisik, bisa muncul niat jahat. Coba nang bini sudah sorangan di rumah nih. Kawan mengatok, "Adakah Rudi?" Kawannya laki. Mana bungas kawan laki ini pulang, bungas pada laki surang. Taputih laki surang muring. "Adakah Rudi?" Nang bini gatal miang. Dibukanya lawang, "Kadada, Ka ai." Mana bedastaran ha pulang. "Kadada, Ka ai. Singgah kah dulu. Ulun ulahkan teh lah. Harinya hujan dingin, pian nyanyuk," nang itu. Iblis membisik langsung kepada lakian tadi. "Tutui," jar iblis. "Inya mamancing, inya gatal, inya kada puas lawan lakinya, puasakan ikam." Nah, ini nang dihindari oleh syariat. Makanya ketika mana istri sorangan di rumah, ada nang mangatuk lawang, jawab di belakang lawang dengan satu jawaban ja. Orangnya kadada, selesai. Jangan dibuka lawang. Nah, ingatakan tuh, ini nang sempurnanya. Ghiratan ala nafsiha wa ba'liha. Kenapa demikian? Sebagai bentuk cemburunya perempuan pada dirinya dan menjaga kecemburuan suaminya. Jangan sampai suami itu ada celah buruk sangka lawan pian sebagai istri. Kadza qalahul Ghazali, begitulah yang disampaikan oleh Imam Al-Ghazali. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, kutiba ala ibni Adam, ay qudiya alaihi wa utsbita fil lauhil mahfuz nasibuhu minaz zina ay muqaddimatuhu. Rasulullah bersabda, kutiba ala ibni Adam, telah ditetapkan pada manusia. Telah ditetapkan pada manusia. Nasibuhu minaz zina, akan dapat bagian dari zina. Artinya kada kawa menghindari pembukaan-pembukaan zina. Ay muqaddimatuhu, pembukaan-pembukaannya, kama naqalahu Al-Azizi anil Munawi. Mudrikun, ay fahuwa mudrikun dzalik, ay ma kutiba alaihi la mahalata. Mau kada mau, inya akan dapat bagian tersebut. Setiap manusia, jar Nabi, telah ditetapkan akan takana jua pembukaan dari zina. Dan inya akan kena hal tersebut mau kada mau. La mahalata, mau kada mau. Fal ainani zinahuma an-nadhar. Kedua mata zinanya adalah dengan memandang ila ma la yahil, kepada yang kada halal. Nah, itu pembukaan zina mata tu. Wal udhunani zinahuma al-istima' ila ma la yanbaghi syar'an. Dan kedua telinga zinanya adalah mendengar sesuatu nang kada layak secara syariat didengar. Wal lisan zinahu al-kalam bima la yanfa'u dunya wala dinan. Dan lidah itu zinanya adalah bapandir dengan hal nang kada manfaat, baik dari segi manfaat dunia atau manfaat agama. Wal yadu zinaha al-batshu, ay al-qahru wal akhdhu bil unfi. Dan tangan zinanya adalah menempeleng tanpa hak, paksaan, dan mengambil sesuatu dengan kasar. Warijlu zinaha al-khuta bidhammil kha al-mu'jamah, ay naqlul aqdam ila ma la yahil. Sedangkan kaki zinanya adalah malangkah kepada tempat nang kada halal. Wal qalbu bi fathil waw yahwa ay yuhib wa yatamanna ma la yahil. Sedangkan hati itu menyukai dan berkhayal kepada yang kada halal. Nah, ini berataan pembukaan-pembukaan zina. Dan seberataan kita kada lepas dari ini. Mata talihat nang kada baik. Talihat syahwat, talihat binian. Kemudian lagi, kedua telinga mendengar pada nang kada layak. Lisan bapandir kada manfaat. Tangan bisa menampar dengan kasar dan kadang mengambil sesuatu dengan tanpa hak, dengan kasar. Batis talangkahakan pada tempat nang kada halal. Hati bersyahwat dan menyukai. Wa yusaddiqu dzalika al-farju au yukadzibu. Dan puncaknya adalah zina tersebut akan dibuktikan melalui kemaluannya. Bisa jadi terjadi, bisa jadi kada, tergantung puncaknya di kemaluannya. Tagawi kada. Puncak zina tu di kemaluan. Ai bil ityan bima huwal maqsud min dzalik au bit tarki. Mata berzina, tangan bisa berzina, telinga bisa berzina, mulut bisa berzina, hati pun masuk kategori berzina. Tapi berataan anggota tubuh ini puncak yang eksekusinya tercatat sebagai zina secara utuh atau kada, itu di kemaluan. Yusaddiqu au yukadzibu. Manggawi atau kada kemaluannya. Kalau sawat tegawi, seutuhnya zina itu tadi. Kalau bisa dijaga kemaluannya, kada jadi tegawi nang syahwat, maka tertahan jua inya dari zina tadi. Hanya takana pembukaan-pembukaannya aja. Karena puncaknya tuh di kemaluan lah. Puncak tuh di kemaluan. Lakian binian tuh kalau sudah saling mencintai, saling menyayangi, yang jadi puncak cinta tuh bukan pandiran, bukan pandangan, bukan sentuhan. Puncak cinta itu di kemaluan. Ya kada, lakian? Ya kada? Iya, puncaknya itu jar Nabi jua al-farju, kemaluannya. Menggawi atau kada? Kalau bujuk rayu, romantis, pandiran, itu pembukaan. Pandangan yang bernafsu melihat pasangan, pembukaan. Telinga yang mendengar bujuk rayu, pembukaan zina. Tangan yang mengelus, menyentuh, pembukaan. Hati nang bergejolak syahwat, pembukaan. Nang intinya adalah nang di otong itu. Di kemaluan kalau lakian. Binian di situ jua. Ketika puncaknya tagawi, terjadilah zina secara utuh. Kalau inya mampu menahan, selesai. Hanya dosa-dosa kecil tagawi olehnya. Nah, itu. Badusta lakian tu bepadah cinta binian, hanya cinta sekedar mengagumi. Karamput. Ujung-ujungnya handak berhubungan. Itu puncaknya dari syahwat itu. Hanya saja laki-laki dan pemuda yang beriman kuat, inya paham, kada handak aku melakukan hubungan badan kecuali halal. Akhirnya menikah. Nah, ini pas. Nya ada jua nang kada karuan tampuh, singgawi-singgawi. Puncak cinta jadinya. Ada nang kadang baalasan setelah berzina, "Kami suka sama suka." Wow, bahlul. Kira-kira orang berzina, biniannya handak, lakiannya handak, dosa kada? Dosa kada? Lakiannya handak, biniannya kada menolak. Aku gin handak, jar biniannya. Ini belum suami istri, belum. Dosa kada digawinya nih? Kenapa ragunya? Itu kanakan wahini. Kanakan wahini pacaran, alasannya kami suka sama suka, saling mencintai. Tubuhku, tubuhnya, tubuhnya, tubuhku. Pret. Kada kawa kaya itu. Nah, ngaran dosa tetap dosa, biar suka sama suka. Halalkan dengan pernikahan. Kadada alasan suka sama suka. Memang di dalam aturan kriminal, ketika mana ada istilah suka sama suka, mungkin takurang hukumannya sedikit. Hukuman manusia lah. Tapi ketika mana yang lakiannya handak biniannya dipaksa dan diperkosa, lain pulang pasalnya. Pemerkosaan jatuhnya. Tapi kalau suka sama suka, lain pulang pasalnya, kada pemerkosaan. Nah, itu dari segi hukum dunia. Kalau dalam Islam, suka kada suka, pemerkosa kada pemerkosa, dosa. Hanya saja kalau korban pemerkosaan dan inya kada mampu melawan, inya kada dosa. Karena mukrah, dalam keterpaksaan, diancam dibunuh dan sebagainya misal. Jadi kada ada istilah suka sama suka lalu kada dosa. Kada ada jua istilah suka sama suka, sebulan lagi nikah ai. Ini tunangan sudah, kada apa-apa jua, ya dilajurakan lah. Tetap dosa. Rawahu Muslim an Abi Hurairah. Wa qala alaihi assalatu wassalam, Nabi pun bersabda, "Likulli ibni Adam hadzun minaz zina." Setiap anak manusia itu dapat bagian dari zina. "Fal ainan tazniyani wa zinahuma an-nazar." Kedua mata itu bisa berzina dan zinanya adalah memandang. "Wal yadani tazniyan wa zinahuma al-batsyu." Kedua tangan bisa berzina dan zina tangan adalah dengan menampar. "Wa rijlani tazniyani wa zinahuma al-masyu." Kedua kaki bisa berzina dan zinanya adalah dengan berjalan ke tempat yang kada halal tadi. "Wal famu yazni wa zinahu al-qublah." Dan mulut bisa berzina dan zinanya mulut adalah ciuman. "Wal qalbu yahummu au yatamanna." Sedangkan hati itu berkeinginan dan berkhayal, "wa yusaddiqu dzalikal farju au yukadzibu." Dan puncaknya adalah kemaluannya, membenarkankah atau mendustakan. Artinya manggawi kah kada manggawi pada puncak zinanya. Yang tadi pembukaan-pembukaannya. Kadza fil Ihya, begitu nang disebut dalam kitab Ihya. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam libnatihi Fatimah radhiyallahu anha. Rasulullah bersabda kepada putrinya Fatimah, "Ayyu syai'in khairun lil mar'ah?" Jadi suatu hari Rasulullah batakun lawan Siti Fatimah, "Apa nang terbaik gasan binian, wahai putriku Fatimah? Nang terbaik, yang paling sempurna gasan binian tu kaya apa?" Dijawab oleh Siti Fatimah, qalat, "An la tara rajulan wala yaraha rajulun." Yang terbaik, nang paling sempurna gasan bebinian, si binian kada melihat lakian dan lakian kada melihatnya. Nah, ini nang terbaik. An la tara rajulan, biniannya kada melihati lakian nang kada mahram, wala yaraha rajulun, dan lakian kada pernah taitihi inya si binian. Nah, ini yang terbaik gasan binian. Fadammaha ilaihi, lalu Nabi pun memeluk Siti Fatimah. Wa qala, dan kemudian Nabi bersabda, bepandir, "Dzurriyyatu ba'diha min ba'd." Beginilah keturunan sesuai dengan bapaknya, sesuai dengan aslinya, gitu. Ai ba'duha ala dini ba'din au ba'duha min walad ba'din fit tanasur kama fil Khazin. Fastahsana sallallahu alaihi wasallam qaulaha. Nabi pun menganggap pandiran atau jawaban Siti Fatimah tadi teramat sangat baik, bagus. Definisi sempurna bagi binian muslimah sejati, kada melihat lakian dan lakian kada pernah melihat inya, kecuali yang mahram-mahramnya aja. Wa kana ashabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yasudduna al-kuwa wa thaqaba fil hitan li alla tattali an-niswanu ila rijal. Sahabat-sahabat Nabi itu, ini generasi sempurna lah. Mereka-mereka itu menambal celah-celah dinding dan lubang-lubang nang ada di dinding ditambal mereka. Li alla tattali an-niswan ila rijal, supaya bebinian-bebinian dalam rumahnya kada maintip lalakian nang di luar rumah. Kaya kita kan, rumah kita dari kayu kebanyakan. Ada nang kada rapat kadang. Kawa beintip di situ melihat orang nang di luar. Nah, sahabat Nabi saking ketatnya, lubang-lubang di dinding itu ditambal supaya kada ada celah. Tujuannya supaya binian menjaga pandangannya kada beintip keluar melihat lakian. Wa ra'a Mu'ad imra'atahu tattali'u fil kuwati fadarabaha. Suatu hari Sayyidina Mu'ad bin Jabal melihat istri sidin maintip lakian, artinya penasaran siapa di luar. Maintip melalui celah nang ada di dinding. Dipukul oleh Sayyidina Mu'ad, ditagur oleh sidin. Nah, ini generasi sempurna. Saking giroh cemburunya dengan pasangan tuh supaya kada ada rasa dengan lakian lain. Lakiannya kaya itu jua, jangan pian nu dangarakan manya ai, pian pun kaya itu sebagai lakian. Jangan beitih-itih binian baimat. Apalagi binian tu bini urang. Jangan tapi diitihi, dikomentari, bungasnya ai bini fulan tuh. Jakanya inya jadi biniku, nah ni lakian kada pintar nang ini. Apalagi sampai taucap, magin kada pintar. Apalagi taucap di hadapan lakinya, bungasnya bini ikam, jakanya biniku, ih, tampiling. Itu kurang ajar nang kaya itu. Kada bulih mamandiri itu, kada bulih. Khatimatun fi dzikri ahwali ba'din nisa. Panutup dari kitab Uqudul Lujain. Jadi kurang lebih berapa lembar lagi hatam kitab? Satu, dua, tiga, tiga lembar, empat lembar lagi hatam. Setahun lebih lagi kita baca leh. Muyak lah pian, rumah tangga terus dibahas. Setidaknya kita dapat pengetahuan kaya apa nang terbaik yang islami, kaya apa rumah tangga nang bagus sesuai ajaran Islam nang sempurna. I'lam annahu ay asy'anu qad ghalaba ay kathura 'ala nisa fi hadzal zaman at-tabarruju ay ibrazu zina wa ibrazu mahasin lirrijal. Katahuilah, jar sidin, sudah banyak terjadi rata-rata perempuan fi hadzal zaman, di zaman ini, at-tabarruj, yaitu menampaiakan kecantikannya dan menunjukkan keelokan-elokan tubuhnya kepada laki-laki bukan mahram. Kebanyakan jar sidin di zaman ini bebinian tuh sengaja bajual diri, batatampai kecantikan dan keelokan tubuh. Ini di zaman sidin menyusun kitab lah, apalagi kita wahini. Zaman sidin tuh sudah banyak keluar bebinian nang kadada supan lagi, manampaiakan kecantikan, kada bejilbab, baju ketat, manampaiakan lekuk tubuhnya, manampaiakan keelokan bagaimana seksinya pantatnya, hanya tertutup selembar kain gitu nah, you can see. Kebanyakan sudah zaman sidin, zaman kita tambah banget. Apalagi zaman kita nih medsos beduyau. Oh ma di medsos. Instagram, TikTok, Facebook, apa lagi nang di internet-internet nih. YouTube. Bebinian nang bilang kada karuan tampuh lagi. Menampaiakan lekuk tubuhnya, belahan dadanya, saparu dada ditampaiakan. Maka ditunjul-tunjul, kadang diparakakan kamera, tambuk. Astagfirullah. Kaya apa kada rusak, kakanakan gin mulai katuju dah inya. Kakanakan ih raminya, bagusnya ih. Jauh banar, generasi kanakan zaman bahari kelas 6 SD kada tahu binian. Kelas 6 SD tapak gambar bahari, tahu tapak gambar lah. Main kalikir, tiwah. Itu behingusan masih. Wah, ini kelas 6 SD borak jambul. Oh. Kelas 6 SD tahu tuh kikiu yang binian. Kelas 6 SD tahu dah bepacaran. Kelas 6 SD bisi HP, kontak pacarnya ayangku. Oh, mak. Ayang beb. Kami bahari kelas 6 SD koleksi kunat. Ah, bukah rabah betiwah bahari. Main bal apa nang main kalahar, tahu lah main kalahar. Ada lah di sini bahari. Kayu tuh nah. Kami olah susun papan pakui diban-iban kalahar ganal. Cari aspal nang turun gunungan. Wah, bahari. Rabah, lecet, koleksi kunat. Wah, ini kelas 6 SD. Oh, ma. Papa. Mama. Pah, jangan lupa besok di sekolah bawakan aku permen ya. Oke, Mah. Papa minta duit dulu lawan mama. Minta duit. Men. Kenapa jadi ada pergeseran gitu ya? Bahari tuh nang bepacaran tuh biasanya mulai SMP atau SMA. Wah, ini kelas 4, kelas 5. Kikiu-kikiu sudah. Kenapa? Karena tadi saking banyaknya sudah hal-hal nang berbau syahwat dipertontonkan. Adegan-adegan pacaran, pengungkapan perasaan, wah, beduyau seluiran di media sosial, kanakan melihat. Kaya apa kada bergeser? Talalu sungsung tuha jadinya kanakan ini. Nah, ini sama zaman bahari. I'lam qad ghalaba 'ala nisa fi hadha zaman at-tabarruj. Ketahuilah, sudah banyak banar di zaman ini binian itu nang baistilah manampaiakan kecantikannya. Kada supan lagi membuka aurat dan manampaiakan keelokan tubuhnya pada laki-laki nang bukan mahram. Wa qillatul haya, sudah banyak nang kada tahu disupan, qillatul haya. Ai adamul haya bi an tamshiya bainar rijal. Kadada supan lagi bejalan bakumpul lawan lalakian-lakian bebinian wahini. Kawanannya lakian barataan belima, inya binian sorangan. Hakun nongkrong kaya itu binian sorangan. Belima lakian, kawannya lakian barataan, bukan mahram barataan, seikung binian bakajal di situ. Wah, kada mungkin teman-teman ulun, Bib ai, jar biniannya nih. Kada mungkin inya bapikiran nafsu lawan ulun. Ulun anggap kaka seberataan, ujar ikam. Terlalu polos ikam binian ai. Lakian tu serigala. Bisa menerkam kapan pun ketika lapar. Jangan mau ikam keramputinya. Aku anggap ja kaka ikam. Keramput, kaka bisa menutui. Wal masyu bitaghannuj, dan sudah kebanyakan bebinian itu, ujar beliau, bajalan bitaghannuj, bajalan dengan gestur yang centil. Tahu lah centil pian? Apa bahasa kita Banjar centil ya? Coba. Centil itu bahasa Indonesia, bahasa Arabnya ghanjah, taghannuj. Bahasa kita apa? Bahasa Banjar. Miang. Nggak tahu yang artinya nang kebanyakan sudah akhir zaman bebinian tuh bejalan beistilah nang memancing-mancing, nang bejalan model digenjot-genjot pinggang tuh. Nang model ada nang membusung dada beistilah. Mana jalannya tuh model handak dirayu. Walau kada teucap, tapi dari gestur, dari gerak-geriknya, "Goda aku dong, Bang," gitu. Itu taghannuj ngarannya. Kebanyakan dari akhir zaman gitu jar sidin. Ai at-tadallul wa takassur, jalannya dipatah-patahkan supaya kelihatan lekuk tubuhnya. Qalahu Mujahid wa Qatadah fi tafsiri tabarruj. Imam Mujahid dan Qatadah menceritakan itu dalam tafsir arti kata tabarruj. Fi jumu'atir rijal wa aswaq wa fil masajid baina sufuf khususan fin nahar wa in kan. Bahkan banyak jua sudah bebinian nang jalannya genit tadi, nakal, bejalan di antara perkumpulan-perkumpulan lalakian. Sudah tahu banyak lakian dudukan, beistilahnya bejalan nang lenggak-lenggok, lenggak-lenggok, nang bekidip mata pulang, kikiu nya biniannya bedahulu. Wal aswaq, di pasar kaya itu jua. Bahkan wa fil masajid baina sufuf, khususan fin nahar. Bahkan ada nang di masjid. Nah, ini kada tergambarkan di masjid kita. Sawat ada bebinian bejalan di antara saf lakian, bungul banar mun di masjid kita. Ini tergambar di mana? Di masjid-masjid besar, di Masjid Mekah, di Masjidil Haram atau di Masjid Nabawi. Nah, itu kan kada kawa terjaga lagi. Kalau di depan Ka'bah tuh binian lakian tuh kada ada tempat khususnya. Ada nang beistilah melewati lakian lagi duduk menghadap Ka'bah, bejalan nang dilenggak-lenggokakan. Beistilah nang menggoda. Naudzubillah. Wa in kana ay masyuha lailan qaribat ay al mar'atu ad-daw'a. Fa qariba in kana min babi sami'a fa huwa muta'addin kama huna, wa in kana min babi karuma fa huwa lazim kama fil qamus. Ketika di malam hari, ini di malam hari pulang, teknik binian tadi nang minta goda. Qaribat ad-daw, beistilah memaraki sumber cahaya supaya kelihatan. Malam hari kadap kan? Ada nang pina lampu tarang, beistilah bejalan di paparak lampu tarang supaya tersorot dilihat lakian. Kagatalan tadi. Li idhar zinatiha linnas, supaya menampaiakan kecantikannya di hadapan manusia. Nah, ini keluh kesah pengarang Uqudul Lujain. Artinya, fakta di lapangan wahini berbicara dengan teori yang sudah kita pelajari. Tadi kan teorinya kita pelajari, standar sempurna binian jangan melihat lakian, lakian kada melihat inya. Standar sempurna binian kada keluar rumah kecuali menutup aurat. Standar sempurna binian muslimah mukminah itu pura-pura kada kenal ketika di luar rumah lawan urang lain, jalan sesuai dengan kebutuhannya aja. Standar binian yang sempurna itu tadi ketika ada nang mengatuk lawang, menjawab dari balik lawang, sekali jawaban, jangan lagi dipandiri macam-macam. Itu standar teorinya yang kayak itu nang sempurna. Tapi kalau berbicara fakta di lapangan begini, kebanyakan jar sidin sudah di akhir zaman, babinian itu tabarruj. Apa tabarruj? Baistilah membuka aurat, menampaiakan kecantikan di hadapan lalakian-lakian nang kada mahram baginya. Apalagi zaman kita wahini. Ini zaman pengarang. Zaman kita wahini ditunjang dengan adanya media sosial. Lenggak-lenggok baselfie biniannya menampaiakan kecantikan. Bahkan kadang beistilah nang mencari lesung pipit lalu baselfie nah. Supaya ada lesung pipitnya, supaya disambat cute. Oh. Cute itu salah bacanya, cute. Nah, ini kacau. Beistilah menampaiakan kecantikan, minta tangguh banar. Membuka aurat sudahnya. Maka wahini medsos itu, binian nih kalau handak banyak bisi followers, ini teori dunia. Teori dunia. Kada baik teori ini sebenarnya. Bebinian nih kalau handak bisi banyak followers Instagram, TikTok, banyak yang nonton, banyak yang melihat, jadi selebgram pian atau TikTokers terkenal. Apa rumusnya? Tampaiakan belah dada. Itu binian. Babaju kada bedalaman, selembar kain jadi awak, olah video kaya apa kah? 5 detik, 10 detik, banyak tuh buhan nang mata keranjang memfollow langsung. Men-DM ha pulang. Bisa minta nomor WA enggak? Jar lakian. Share loc dong. Kamu di mana sih? Penasaran aku, jar. Nah, itu banyak followers kena. Banyak nang memfollow inya, nang mengomen. Boleh nih, jar lakian kena. Macam-macam komen lakian sudah kalau binian mulai berani menampaiakan belahan dada dan sebagainya. Nang pina genit-genit bepandir. Bepandir nang pina centil-centil, olah video di TikTok, hibak tuh. Itu konsepnya. Kalau lakian kawa lah kaya itu? Kada kawa kita lakian. Pian nih, lakian menampaiakan belahan dada. Blokir urang. Lain, konsepnya lain. Lain, kada payu kalau lakian. Blokir urang, jijik jar urang, kenapa nih? Pina kaya ini lakian. Tapi kalau binian, itu konsepnya. Selebgram, selebgram itu tampaiakan belah dadanya. Baistilah menonjolakan bagian dadanya, payu tuh. Nah, itu tadi tabarruj. Baistilah menampaiakan kecantikan, menampaiakan lekuk tubuh. Belum lagi kena baistilah pakai gincu nang gincu wanita nakal, nang tabal-tabal gincu tuh. Kadang nang jadi kaya itu kan ya. Hah, daur. Banyak kena yang komen, "Boleh nih, udah punya suami belum? Kalaupun kamu sudah punya suami, aku bunuh suamimu." Wah, netizen, ya apa? Rusak aja. La ilaha illallah. Ini fakta lapangan. Teorinya kaya tadi, wanita nang baik. Tapi di lapangan begitu jauh banar dari ilmu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jauh banar dari tuntunan Siti Fatimah. Jauh banar dari papadaan Siti Fatimah. Satidaknya, kalau kita kada kawa sempurna binian ai, kada kawa sempurna nang kaya nang disambat Siti Fatimah tadi, kada melihat lakian dan lakian kada pernah melihat inya. Satidaknya pian tahu diri barang. Keluar rumah tutup kepala, jangan kelihatan rambut tu aurat. Keluar rumah jangan banyak kuriak-kuriak di tengah orang banyak. Karena suara binian tu mengundang fitnah. Kada usah bejalan ketika ada lakian dudukan di gardu, di warung, liung. Cari jalan yang lain supaya terjauh sedikit. Kadada potensi lakian nang mengkikiu. Cari jalan lain. Kaya itu barang tuh nah, kalau kada kawa sempurna nang kaya nang teori nang disampaikan. Jangan mendengar kaya ini, binian sudah banyak yang tabarruj. Oh, berarti kada apa-apa jua kita. Banyak jua sudah kawan. Mari masuk neraka bersama aja. Bahlul. Ya, setidaknya jangan sampai nang kaya itu tuh. Kalau kada kawa sempurna bujur kita menjaga aurat kita. Kurangi kenalan lawan lakian. Apalagi binian yang sudah punya suami, dengarkan deh. Kalau pian sudah beisi laki, beisi suami, kurangi interaksi lawan lakian lain yang bukan mahram pian. Yang bukan keluarga pian, kurangi interaksi. Jangan kawanan SMA bepandiran memandiri, dipandiri terus, bekisahan, tetawaan, jangan. Dan sebagai suami pian jangan melihatakan bini pian kaya itu. Berinteraksi dengan lakian lain yang kadada hubungan darah lawan inya. Jangan. Itu menurunkan derajat perempuan nang kaya itu. Jaga kehormatan dia. Wa qad qila idza dhahara fi imra'atin thalathu khisal tusamma ay tilkal mar'ah qahbatan. Dikatakan oleh ulama, apabila perempuan itu sudah nampak tiga hal padanya, maka perempuan itu bisa dikatakan qahbah atau pelacur. Wah, ngeri lagi nih. Apa aja tiga hal tersebut? Wallahu alam. Kita baca insya Allah di perjumpaan berikutnya.